Районсенче иртнӗ ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетрӗҫ. Ларусенчен чылайӑшне Михаил Игнатьев хӑй ҫитме тӑрӑшрӗ. Муниципалитет ертӳҫисемпе видеоканашлу ирттернӗ май пӗтӗмӗшле кӑтартусене тата ҫивӗч ыйтусене палӑртрӗҫ. Районсенчен иртнӗ тӗлпулусенче бюджет тытӑмӗнче вӑй хуракансен ӗҫ укҫи чакнине палӑртаҫҫӗ. Пур чухне те район пуҫлӑхӗсем ҫакна йышӑнмаҫҫӗ. Михаил Игнатьев халӑха экономикӑри лару-тӑру ҫинчен тӳррӗн калама хушрӗ. Шалӑва шӑпах ҫак кӑтарту витӗм кӳрет. Малалла ларура ҫураки ӗҫӗсене мӗнле хатӗрленине тишкерчӗҫ. Кӑҫал 580 000 гектар ҫинче тыр-пул туса илмелле. Кӗрхи тырра ултӑ районта ҫеҫ малтан палӑртнӑ чухлӗ акса хӑварнӑ. Эппин, ҫуркунне ӗҫ ытларах пулӗ. Вӑрлӑх ҫителӗклӗ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов 20 000 тонна минерал удобрени ҫителӗксӗррине палӑртрӗ. Тирпейлесе акакан ҫӗр лаптӑкӗ пӗлтӗрхи чухлех. Ҫавӑнпа республика Пуҫлӑхӗ муниципалитет ертӳҫисене усӑ курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртессипе ытларах ӗҫлеме хушрӗ. Кризис пулнине пӑхмасӑр патшалӑх пулӑшӑвӗ чакман. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан Чӑваш Ен ял хуҫалӑх тытӑмне аталантарма 10% ытларах, 2 миллиард ытла уйӑрнӑ. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансене пулӑшу парасси ҫӗршыв аталанӑвӗн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри пулнине Раҫҫей Правительствин председателӗ Дмитрий Медведев та Шупашкарта ирттернӗ канашлура пӗлтернӗччӗ. Ҫурхи шыв-шур ҫывхарать. Уйрӑмах Сӑрпа Ҫавал шывӗ хӑпарасса кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Енре асӑрхаттару ӗҫӗсене пурнӑҫлама 8 миллион пӑхса хунӑ. Республикӑра 300 ытла пӗвене никам та пӑхса тӑмасть. Михаил Игнатьев шыв сарӑлма пултаракан вырӑнсене уйрӑм тӗрӗслесе тӑма хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина.